dang ai hkrun lam a matu, an nau ni a mahtai, n-gun tai na chyum daw langai mi hpe hti nna, n-gun atsam chyawm la ga. Nanhte a hkrung nga lu hkra, kaja ai hpe tam mu, n kaja ai hpe koi kau mu. Dai rai yang, nanhte tsun ai hte maren, zaw nawng zaw wa up ai Karai Kasang Yehowa nanhte hte rau nga na ra ai. Amo daw ba 5 kaji 14. A hkrung nga ai Karai Kasang a mungga gaw, madat na la ai ni yawng a kata kaw mauhpa amu galaw nga ai. Awng dang ai sak hkrung lam a matu, Yehowa Karai Kasang gaw anhte hte galoi mung arau nga ai. Rai tim, an nau ni mahtang shi hte arau n nga ai majaw, awng dang lam hte tsan mat chye nga ai. Karai Kasang Yehowa hte an nau ni arau nga ai shaloi, mauhpa padang ninglaw shabyin ya ai hpe hkam la lu ai. Sakse tsun ga nga yang, Hparao a lata kaw na, Egutu mungdan kaw na Israela amyu masha ni lawt pru wa ai lam, nawng hkyeng hpe kawng hkarang shatai nna lawt kawt mat wa ai lam, Yehowa arau nga ai sakse re. Yehowa woi ai kaw hkan jang, madin panglai an nau ni a lawt lam tai nna, hpyen ni a matu dai panglai gaw nyawp rap hten za lam rai nga ai. Mara shara na hka ai hka mu mat wa ai lam, hka n nga ai shara hta lungrawk kaw na hka jahpaw ya ai lam, kabye du mat wa ai made hta madin yawng hkoi mat wa ai, yen mat wa ai, Yehowa arau nga ai sakse re. Yawdan hka kaw Karai Kasang a masha ni lai rap wa yang, hka gaw kabye du mat wa ai made hkyen mat wa ai. Karai Kasang arau nga ai sakse, Karai Kasang a maga tsap ai shaloi hkam la lu ai sakse re. Mawshe hte arau nga ai Karai Kasang gaw Yawshu hte arau nga ai. Yawshu daw ba 1 kaji 5 hta Karai Kasang ga sadi jaw da. Dai majaw, Mahte daw ba 28 daw kaji 20 hta, dai hta kaga yu mu, lamu ga prat htum hkra ngai nanhte hte rau dinggrin anga nga na nngai law, nga nna shi a sape ni hpe tsun ai ga ndai gaw, dai ni shi hpe hkap la kamsham ai an nau ni hpe mung tsun nga ai ga rai nna, dai ga sadi jaw ai Madu gaw Emanuela Karai Kasang re, anhte hte galoi mung arau nga ai Karai Kasang re. Myihtoi Amo a ga, n-gup aga hku nna Israela amyu masha ni, Karai Kasang a masha ni hpe tsun ai ga, nanhte a hkrung nga lu hkra, kaja ai hpe tam mu, n kaja ai hpe koi kau mu, nga ai hte maren, dai padang nhtoi hpe shang madu hkam la lu na matu, nambat langai, kaja ai hpe tam na, kaja ai hpe myit na, kaja ai hpe tsun na, kaja ai hta hkawm na. Nambat lahkawng, n kaja ai hpe koi kau na. Ndai shara hta n kaja ai myit ai lam koi na, n kaja ai ga hpe koi na, n kaja ai amu hpe koi na. Shaloi Chyum laika kaw tsun ai, dai rai yang, nanhte tsun ai hte maren, zaw nawng zaw wa up ai Karai Kasang Yehowa, nanhte hte rau nga na ra ai. Ndai shara hta tsun ai hte maren ngu ai ga gaw, grai ahkyak dik ai ga lamik re. Karai Kasang kaw na padang nhtoi mu lu na matu, an nau ni a tsun ai ga grai ahkyak ai. Hkanan mung hpe kangyu yu nna, dai mung a lam shiga jahten tsun ai ni gaw, Yehowa a man e ana zinli hte si mat ma ai. Bu Hkawm daw ba 14, kaji 35 hta shing nga ai. Dai majaw, asak 20 ning a lahta pang hta na, Yawshu hte Hkalep sha Hkanan mung shang ai. Ndai yan gaw, Yehowa anhte hpe atang shangun na mi ai, nga shiga kaja tsun ai akyu, Hkanan mung shang lu manu ai. Matut na ndai Daniela laika hta e mung, Hkalde mung e shadun da ai ja sumla hpe n naw n ku ai ni hpe wan htung hta nat sat na nga nna tsun ai shaloi, Karai Kasang Yehowa a maga kap nna asak hkrung ai Shadrak, Meshak, Abednego hte gaw, Nebuhkadneza hpe ning nga tsun ai. Anhte daw jau nga ai Karai Kasang gaw, grung nga ai wan htung hta na, anhte hpe shaw la na ra ai. Hkawhkam wa e, Shi gaw na a lata na mung anhte hpe mawai la na ra ai. Shi n mawai la dam timung, nang shadun da ai ja sumla hpe nawku na ga ai n rai, chye u, nga nna Daniela daw kaba 3, kaji 17, 18 hta shing nga tsun ai. Shing rai tsun ai hte maren, de a akyu wan htung kaw na lawt lu sai. Karai Kasang a hpung shingkang hpe mung shadan jahkrung lu manu ai. Dai ni, an nau ni a n-gup shinglet gaw, myit kaw rawng ai lam hkum ting hpe woi shabyin lu ai atsam rawng nga ai law. Karai jaw da ai laklai sutgan langai re. Dai majaw, awng padang lam hta hkrung nga lu u ga. Karai Kasang a maga tsap, Karai Kasang a maga kap ai ga lata tsun nna, Karai Kasang Yehowa hte arau nga ga, ngu mungga hte n-gun atsam woi la nngai. Bai hkrum ga.